impuissance. Je ne sais pas si je sais vivre. Plusieurs fois chaque jour, je devrais arrêter l'instant qui se faufile et fuit, et désespérément me cramponner à lui. Je devrais serrer sur mon cœur les voluptés que j'ai conquises contre les hommes et la bise, sentir en moi, autour de moi sourdre la vie, entendre murmurer dans l'espace et le temps le cantique éternel des recommencements, tandis qu'éparpillé, distrait, hors de mon centre, je n'ai pu retenir mon esprit qui combat pour m'enlever de ça, de là, des bonheurs qui de loin sont clairs et définis, mais si tout près de moi paraissent des brouillards. Chaque matin, je suis mordu du besoin d'aller vers un but, que mon désir découpe au lointain, dans la paix. Plus loin, toujours plus loin, la plaine reposante. Et je marche. Mais quand j'arrive, comme si j'apportais avec moi la tourmente, je trouve une prairie hérissée par le vent. Je cherche en vain la vérité. Un homme dit « Elle est ici ». Un autre fait signe « Elle est là ». Mais je ne trouve rien qu'un décalque d'eux-mêmes. Je ne sais s'il vaut mieux être un simple d'esprit auquel on a tracé sa route, ou celui qui s'abreuve à toutes les idées, qu'assaillent tous les doutes. Je ne sais s'il vaut mieux que le monde déploie les sombres violets et le pourpre du mal, parmi quoi la bonté, pur diamant, flamboie, ou qu'il devienne sage éterne. Je ne sais même pas si mieux vaut une nuit d'orgie ou de pensée. Je repousse du pied des dieux que dans 1000 ans d'autres, peut-être, adoreront comme je l'ai fait à mon heure. Parmi les vérités contraires, chacune calmant à son tour, je suis comme au milieu des plantes salutaires, mais dont nul ne peut me soutenir toujours. Je ne sais pas encore si je n'ai pas toujours rêvé. Tout à coup, je perçois que jaunissent les feuilles, et je dis, c'est l'automne. Mais qu'ai-je donc fait de l'été? Je cherche alors ce qui m'advint dans le passé, la colonnade de ma vie, la volonté libre et suivie, par laquelle je fus moi-même éperdument. Les montagnes et les vallées de l'existence impérieusement dictèrent ma conduite. La faim me bouscula jusqu'au lieu d'abondance. Mon courage naquit de l'effroi d'un malheur à venir plus grand que celui du moment. Je ne sais sur quoi m'appuyer. Je vis de mouvement et rêve de bonheur, alors que le bonheur, m'arrêtant, me tuerait. Aucun jour ne ressemble au jour qui le précède. Incessamment la voie des âges se transforme. Je passe au milieu de mes frères. Je les vois sourcir de la flamme première, puis se plisser, pareil à des outres vidées, et, quelques matins, disparaître. Magiquement croît la forêt, où jadis l'herbe s'étalait. La vie aux formes innombrables s'impose à mes regards, me commande, m'étreint, sans dévoiler ses fins. Mais, face à l'étendue, ballant, désemparé, perdu sur cette terre absurde, où nul ne pénètre les autres, où nul ne se connaît lui-même, où nul ne comprend rien, je crie mon impuissance aux formidables forces de la matière en marche, éternelle, infinie.